Iti Masakbayan. Ti napalabas, nakiden na ni Edna kan ni Dagul, kat idi masikugan daytoy. Kanayon ti apada, naibaga ni Dagul, asaan nga iso ti ama ti sikug ni Edna, kat idi nagbakasyon ni Sisa ijay lugar da. Saan asimurot ni Edna, tadi na kayat nga ipakita ti sikug na. Idi nagsabat da Sisa kan Bantor, saan adinamag ni Bantor ni Edna nga asawa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seriya tayo itaalawas ana pauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dinamag mo kumaan, no simbang pati asawam. Apay ko madamagak ngay. Kakaisuna anak ang move on akon. Madamag kuman anak ko. No kadi agsublikan ka ni Edna, awatem kaday wano saan. Depende iti sitwasyon nanang. Diyak pa may bagay ta. Anya ti kayat mo asawan iti depende. Diyak manam mo. Kasla diyak kayatan nga po iti naramid na. Ang mga dapay kat sabali iti biyagnan Kaslakas tamot ti atap ko anak ko. Taapay asaan anagawid, idinagawid ni Sisa akadwa na ijay syudad. Awan ka di pa'y naluto amakan? Adda ka di pinanawam ama iluto? Manipod adda ka dito'y sidong ko. Kanayo na kang agmalas. Apay amanipod nagsikugak. Kat kastamot tinti kanayon mo nga ibaga? Agpay sumat ngamin. Awan pa yun pagpuunak nga agsugal. Basol ko ka de, no awan pagpuunam? Ingka agdiskitar iti pagpuunam? Makaamu ka man laditan. Ada pa panak. Sa dino ti papanam? Panawan na ka di ditoy? Kumporme ditan amaturong ti sakak. Sikan samot ngamin ti malas iti biyag ko. Ha! Panawan ka man langan! Peste ti kastoy. Kaslasaan a tao tinangisukatak iti asawak. Naimbagpay kan ni Bantor, tanasingpet. Uray adayo tinagbaetan ti edad me. Kasangsangpet ko, namada ka mo titirwar ti boarding house ko. Sisa, pimanaw ni Dagol. Diyak amo nagsublipay wano saan. Mabalin ka din nga umayak dito yung boarding house mo. Apay nga minapimanaw ka idi. Di mo tumot ngamin kaya ti tumulong iti magastos iti boarding house. Pangaasim, agyanak pala kuma ditoy. Anya pay ngay, alangan mo't apapanawan ka. Awan mo't nga rod ti mabalin mo akamangan dito yung syudad. No saan na siya klaan. Agyaman akunay kan ka, Sisa. Nagbidutak anang isukat ka ni Bantor. Uray ibagbagak alaklakayan. Nga may mayat pailang nga amang tibiyag ko iti sidong na. Kasano ka pa'y nga rod ang makaawid ita. Kat masikog kamutan. Nagsublingatan ni Sisa ijay syudad. Apay ko mano nagsublay. Kanaw di ko naman nagsabatan yaw. Nagsubli siguro na ijay syudad. Mapay ka day. Kayat ko nga ron ti sumurot kun kwa na. Kayat ko ang makasarita ni Edna. Kanya kumangay ti pagsaritaan yaw. Damagak ano agsubli pa ikan ni Bantaw ruwan no saanan. Ay, naladaw kamat ang nakapanunot iti dayta. Ang mga nuawanan ni Sisa na nagsubli ni jay syudad. Amumatayin, mabiit lang day jay no pumasyar dito lugar tayaw. Kunamot ngamin ni Edna at tulungan na ni Bantor para iti masakbayan ti anak da. Ang anya ngay ita. Nakita da ka kadidananang idinagawid ka? Wana, kunana nga rod ang nakalipat ka kanon. Anya ngay ti insungbat mo. Imbagak nga agawid kanto. Diyak imbaga masikog ka. Agyaman hak, tasaan mo nga imbaga. Kasano na makaanak ka? Di makita damot laang ti ubing. Ang
Panagkunag, nasaysayat ang nakasaklotak iti ubing, ngam ti makita dak amasikog. Isumot laang dayta. Alangan mo't nga ibagam a pinidot mo ti ubing. Naimimbag labas siton ngam ti dakkel ti tiyan ko nga agpakita kadakwada. Mabalin siguro ti ornong ko na nang. Gumata nga kiti materyales ta padakkelek to'y balay tayo. Ay, adaken ka, anak. Nabayag mo't a planom dayta. Sumagmamano atawan anagurnong ka. Panawanan tapno padakkelek na nang. Mabitla amalpas ta ado ti trabahador ti kontratista nga inalak. May mayat metlaang no daras malpas. Mamaminsan ti taktak. Diyay launay aglutaw iti kanan ti trabahador. Sa nabalit nangala ak iti liv ko. Tapno mabantayak lagi ti trabahador na nang. Sa bagay, may mayat metlaang no adda ka amang kita kadakwada. Nakita na kakadi ni Bantor, idinagawid ka? Di nakadidinamag? Wino, kinumustaman laang? Saan man? Dinamag ko no dakkelan ti anak yo. Sumsumrot ka nun ijay daycare center. Kasta ka di? Ni siguro katugangak ti mangitultulod kan kwa na ijay daycare center. Wan ka no nga rod. Di nakakanumot ang damdamagan di anak mo. Imbagan ni Bantor dayta? Wan. Di mo mat siguro mapabasol di anak mo no awanan ti iiliwan na kan ka. Si Kantupay, saan kan samot ang mailiw iti anak mo? Nay, itaman pa'y makita kayo, tata. Ay, madamag ko man. Nagawid ni Sisa. Saan ka day nagawid ni Edna, tata? Saan nga raod? Uray siya kat mas daawak no apay asan ang nagawaid. Agad adalan iti dikir di anak na. Ewan nga raod. Diya kun makitkita nga umay dito'y isturmaw. Damag kawan na tarabit kano iti pagadalan, tata. Kasta ka day balasang kao. Ada nga min kaadalan na nga itultulod mo't lang ti kabsat ko, tata. Isuti na kay baga, anatarabit kano nga ubeng ti apo ko yaw. Nagdakkel ba ti patpatakder ni Bantor abalay iji asidagmat laang ti balay da? Nakitak matlaeng idilim mabasak ijay. Naimpin ngamin ni Bantor. Amuna ti agurnong para iti masakbayan ti pamilya na. Karaman kumamot ni Edna amakin balay ijay no adda ditoy. Day tatay kunada adi na inaramat ti utak na. Ha? Hey, sinayang na tinasaya at agasat na kuma. Ti pagsidaawak ket no apay adi mo't laagawi doon. Nakulapan ti panunot na. Agbabawin taw, ang mga nunala daw taw. Oh, kasano ka itan? Agbatbati ka kadilatan dito boarding house? Anya ngay nga rod. Adda ka di mangawat kanyak iti trabaho. Kastumot ti kasasaad ko. Maamiris mo siguro itan tirigat ti bidot nga inaramid mo. Uray gayam lakay ti asawa. Nulakat na singpot. Saan ko kumangain sukat? Mas daawak namin kan ka Ada permanente at trabaho di asawam. Ngam kinay kayat mo kit din ti may nagtrabaho ditoy. Sisa. Inton makaanakak. Agsubliak kon kuana. Kasanon ton ti anak yu kan ni Dagol? Nalakan tula ang apusipusan ti alipuspos ni Bantor. Ha? Kasano ko maapusipusam ako nam? Nalakala ang artista anday jay. Kayat mo asawan? Alilawam ti asawam tapno agsinubyan kayo? Wala. No kasapulan. Apay kit din asaan? Agsuble ko man ni Edna tapno agtipon damot laang kani Bantor. Ti saludsod. Kayat nga tani Bantor. Di nantupay damagan no ayan ti asawa na. Ipabuspusa ti panagsinubyan da. Kasano kuma katawan mat dito'y na Edna?
Bay anak ka di ang mga ramid iti pamuspusan. Basta di ka agar aramid iti may kaniwas. Anyamot amay kaniwas ngay bagbagam dita. Amamukan. At aramid mo amaday no maminsan. Si kamot na masabat ko, Barok. Wala nang. Papanan nyo ka day. Umayak ko may jabalayo, ta kailiw ko matod ti apukok. Intuludan ni nanang iti daycare center na nang. Awan na ita. Saan ka kadi asimrok iti trabahong, Barok? Naglibak pa lang, tawan ngamin mangkita ka iti trabahador nanang. Kasta aya. Kumusta kayo kano, kuna ni Edna? Sino tinang ibaga kada kayo nanang? Ada, inawagan na kanakan ni Lakay. Daita kano ti imbagana, kumustaan na kayo. Nakamove on kami ni ti anak ko nanang. Nay, madinsa matipul o iti angay. Apay akas ta ti Jarmaw. Diyak man matukod no anya ti adda iti panunot ni Bantor. Tapay kum atukudem ti kapanunutan ni Bantor, aber. Nagsabat kami itay. Imbagak apakpakumustaan kampay ide ni Edna. Kuna nakit din ang nakamubunda kanon nga agama. Ay, anyang amin tinaknakan mo Taimbagam pinakumustaan ni Edna. Katsan mat? Asino kumangay tinangidanon iti pakumusta na? Patsin na nga ta pinakumustaan ni Edna. Imbagak nga inyawag di may sa kanakam. Maditi agulbawd. Gapulaang taadda kayat mo agunudan. Kayat ko garun gagsinubyanda. Tap nga makikabalay mutlaang ni Edna iti dakkel abalay. Lakwan nakman iti Ricardo balasang kaw. Dakkel mati paparami diyo balay nana. Ay, ni man Bantor ti akin nakam balasang kaw. Ay, awan lata ka di ti damag yu ni Edna nana. Ay, awan balasang kaw. Tay kunada nakaslanang pa daw iti naglupusan na kunada. Kasano nga tati kasasaad na ita? Nasaya at siguro at ikasasaad na tadi na malagip ti agawid. Kasta nga tanana? Hanya pa'y nga ino di kasta balasang kaw. Tay gat-gatagak nga rudan. Tay nakun aglutaw iti kanan dagiti trabahador. Aga nakakuman. Tapno makaawid ako ni Jay lugar tayo. Ijay ka di balay dananang mo ti sangputam? Wano, ijay balay danana Petra. Ha? Kasano nga agpaiso? No ijay balay da. Damagan da no asino ti ubing. No mat ijay balay da nanang. Anya nga iti makuna ni Bantor. Dayta itatirigat na. No madamag da nga ijay balay dananang mo ti sinangputam, kaawatan asaan anapatag ti pamilyam. Anya nga tangay tinasaya at nga aramidag. Ay, awan ti maisingasing ko anasaya at nga amok nga aramidam. Masapul a panunutak anaimbag. No anya ti rombang nga aramidag. Ne, ada ka matitoy palengke manong dagol. Apay no addaak. Adda ka di masapol mo? Manong, di ka di mangtod iti usaran ni Edna no aganak? Ne. Apay ko mga ikak. Kat sa anak mo't asigurado no siyak ti ama ti sikog na. Ha? Pag kunamot asan asika ti ama ti sikog na, kat nagdan na kayo. Ado ti kinasugal na alalaki. Ang mga no nagpasikog kada ko ada. Sana ibaga asyak ti ama. Anya? Kasta kakiting ti panagpampanunot mo? Agsigsigurado aklaang. Pinanawan na pa iti asawa na. Kanti anak na. Di nakit aramidan kanya kon. Ngam kasanon ti anak yo. Ay, saan kumot nga rod ama sigurado no anak ko? Di kan samot makaaw-awat. Nasabot ko ni Manong Dagol iji downtown.
Dinamag ko no, daitad na nga aramatom no aganak ka. Ngam apay nga yakas di tinsungbat na. Anya tinsong ba't ti awanan bain? Apay ka no ko maamang ted, kat dinamat sigurado no iso ti ama, ti sikog mo. Mauyong at talaga day at tao. Ay, jak man ammo, no anya ti kinayat mo kenkwana. Awan pa'y masnop at trabaho na. Kunak ngamin no nasaysaya at ngam ni Bantor, taob umeng. Angam saan mat gayam? Nagbidtutak. Talaga adakkel abiddo ti naramid mo, Edna. Gapot ako nam alaklakay ti asawam, insukat mo kit den. Saanan aday ta ti panunutak, sisa? Ti panunutak ita. Kat no kasano ti panagsublik kan ni Bantor. Kasano? Ada nga tapamuspusan, tapno agsinubyan kayo? Addan na panunot ko apamuspusan, sisa. Mayat daytoy ana panunot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetayo itaalawas a napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon.